Hai berok kaham da tongbai khakai narok jotono kaham kereng tongbai nya. Tini seng palke nok tanglai mani subasu haike nok tanglai mani abo je nok phangrok maisa nani bagai rihino tabo ang oro thana nai tongo maisa majaga narok naidi maisa manuk nugano tam muirok songka abo chung oro thangkano nai manai soya karei nai dongdi seng palka maisa laijak abo Der সবাই সঙ্গে রে মানি samung kisa tanglai mani palka tau sarik ni mai orang palka salaka yang head mystery belai kan mui thok sok ba tok baham songja tok por head mystery yang ngenek tu suka tini sabung mai mas ya samung tamane মাগনি seng kebini helper rock yang go bin logi coba soro laika yang ko building kotor mati sei tongo সাত নক যা tabuk teruk mai salai tong layu 15 লাখ নি এস্টিমেট না horandra gundra phano seng kisa mai samano nong no phunta yang go sung joto bin logi coba soro laika bana sini narak bai do kan tok ban ceng mai ba jera nó quăng cây mũi sứt tuôn tay à tay bo borok phai ko sanai ro tok buk rok tu buja ke ha cái block hay là xuất tổng xin là dol haino besek dol khamai saman belai khan thago rede jotono kalang thane kisa khang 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 ai sẽ có dân khăn phải không tok buk ma se baloka ang tang tao người ta terus terus mai ba motom belai kano kan to tong terus deh thoda thok bai ke moi tok bahan thoka kisa sa mai sa bai kai he jotono nok phang rok simi sa bai ko barok bo kisar ne be buin sela su kha ang nok phang juk yang kha nok phang jotono pungsa lai khana ble mukonda ai mukonda ok da pungkha mo sayok so kasira mangso da mo sayok ka masakha ambai do nok sar ma bagai songai jabai kha tabo nok bakha thangai tongo nok gano sokpai kya nok sokpai kya sabai nok sokpai drop tabung bayrok mairok sabai khe nok phai sokpai kya tini aro mui songkha tok pahan kosoi phantok aluk butui songjak tai lebu soja sabai kha nogo sokpai kha mui rok thoka mai bo thoka mai motom khasa mairum bai sijaro tini belai kheno horbo thukka jotono tongo bairok nok jotono kaham koreng tongbai hanai khakao kaham koreng tongbai di tini joto hor kaham yaparei ani o block khaimani arono mathaka jotono hambai jotono hor kaham